principio y sale de mi voz, atacando el micrófono. Mis ojos nunca lo han visto, pero se corre el rumor de un lugar dentro de la capital, en México, Distrito Federal, donde la impunidad si no se compra, se arrebata, donde el que mata canta, pero sigo siendo yo. El que se peina marcha como en todas calles ley, checa güey, allí los empresarios no traen saco ni corbata. Piratas se venden por millones y mis malandros rifan en oscuros callejones. Ellos oyen mis canciones antes de que salga el disco, como ven, en exclusiva para el barrio de Tepito. Al chile ni me agüito, yo sé cómo está el pedo. ¿Dónde está Dios? Porque los que me conocen saben que desde los 12 he sido un guardio. A mí nadie me cuenta lo que es la vida en el barrio. Yo sé que sabe el penal y la traición de un hermano. Ya estando encerrado se ve quién es tu canal. Esta rima es dedicada para los compas de verdad. Si me fuiste a visitar, sabes que estás incluido. Y el güey que me dio bochón es fecha que no lo olvido. Parecido a Jorge Chepo, al chile que lo he vivido. Con respeto pa' Tepito, como lo vivo lo tiro. Decidido a superarse, llega al tomel con el cártel. Preferible que les cante, que en la calle los asalte. Que no guachas en el verso mi lenguaje de maleante. La venta de segunda, saldos de ropa, mercancía robada, bebidas adulteradas, armas y drogas, es la práctica del barrio Bravo. Estamos en un problema de seguridad nacional, es el santuario de la impunidad más grande del país, una fortaleza donde se concentra todo el crimen organizado. Se distribuye la droga, la piratería, el secuestro, robo de transporte de carga, organización y distribución de armas. Lo que fueron viejas vecindades, hoy son fortalezas, bodegas modernas con avances tecnológicos gruesos en materia de comunicación, interconexión subterránea, verdaderas fortificaciones con personal armado, dignas del crimen organizado. No hay barrio más antiguo, más famoso y más cabrón que Tepito. Más de un intento de reforma urbana se ha desvanecido, desgastándose en sus implacables calles. La gente aquí mantiene la cabeza erguida con orgullo y el vecindario le debe su existencia. Nuestro lema es: estoy orgulloso de ser mexicano, pero es un don de Dios ser de Tepito. Cabrón, cómo chingado, no. Ay, nos vemos, güey. Hijo de tu pinche madre. ¿Sabes qué? Un día de estos le voy a poner en su madre a Reyes. La verdad es que nos trata muy mal. Nosotros nos llevamos la chinga y él se lleva la lana. Sí, la neta tiene razón, papi. Está cabrón. Muy cabrón. Oye, cuando terminemos, ¿vamos al cine? Pues, órale. ¿Cuál quieres ver? Vamos a ver la de Schwarzenegger, ¿no? Ah, ese güey no me gusta. Te gusta a ti, no te hagas. Vamos a ver Dame tu cuerpo. Pues, dame el tuyo. ¡Oh! ¡Exacto! Ya ves cómo eres. No seas puto, ¿eh? Vamos a ver Sinbad. Esa yo ya la vi con mi vieja, güey. La verdad está muy buena. Se trata de un marino... No, no, no me la cuentes, no me la cuentes, no me la cuentes, cabrón. Siempre es igual, hijo. Le mates a uno, le inspiras. Oh, que la chingada, que no me la cuentes, Hulk. Contesta, cabrón, contesta. Contesta, cabrón. Ahí voy, güey. ¿Qué pasó? Ahora, Chepo. Ahora. Thank you.
hasta la muerte. ¿Hasta la muerte? No cabe duda, esos dos cabrones son de lo mejor. Por eso en el barrio la gente los respeta. Aunque parece que el Chepo, pues, se quiere salir. Hombre, eso está por verse. ¡Polo! ¡Quieto! ¡Puta madre! ¡Polo! ¡Vámonos, vámonos, vámonos! ¡No te muevas! ¡Vámonos, cabrón! ¡Pito, puto! ¡Rápido, rápido! ¡Todavía está dentro, todavía está dentro! ¡En línea, en línea! ¡En línea! ¡Vamos, rápido, rápido! ¡En línea, en línea! ¡Dos izquierda! ¡Dos derecha! ¡Dos derecha, dos a la derecha! ¡Muévanse, muévanse! ¡No le hagas daño! ¡Vamos a negociar! ¡No le hagas daño! ¡Vamos a negociar! ¡Dos derechas, pollo! ¡Suéltala! ¡Otros dos derechas, pollo! ¡Muévanse, muévanse! ¡Dos adentro más! ¡Vamos a negociar! ¡No le hagas daño! ¡Suéltala! ¡Me está dando! ¡Me está dando! ¡Me está dando! ¡Tírate al suelo! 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 ¡No te muevas! Ahí están los 15 como quedamos, ¿no? ¿Y cuándo vas a chispar al Jorge de la Penny? Ese pendejo se va a quedar un buen rato en el bote. Nunca ha sabido recibir órdenes. Además, anda tras mi cabeza el puto. ¿No? Pues yo de eso no sé nada. Lo que sí sé es que por nosotros te estás hinchando, cabrón. Era un trabajo pa' culeros. Yo me salgo. Bájale de huevos. Estás muy calientito, cabrón. Vamos a hacer una cosa. Te voy a pagar el doble. Es más, te voy a dar los 15 mil que le tocaban al Jorge. No mames, güey. ¿Y para qué? ¿Para que si me agarren no me chispes como al Jorge? No, cabrón. Ese güey, si no lo sacas, tú lo saco yo. Tú no sabes lo que es la hermandad del barrio. Por eso te vas a quedar solo. Yo me salgo. Espérate, cabrón. Yo decido cuando te sales. No tú. Pendejo.
Está bien. Tómate unas vacaciones, te hacen falta. Ya regresarás. ¿Entonces qué, mi Jorge? ¿Cuándo dices que sales? Bájale a tu desmadre, Chayras. En cualquier chico rato el bueno viene por mí. Truena los dedos y sales en chinga, ¿no? No mames. Tienes 2 meses diciéndome lo mismo. A mí se me hace que es como todos. Te prometen. Y si te sale bien, qué chingón. Pero si te sale mal y te atoran, te chingaste, te abandonan. Ellos no dan la cara, no se quieren quemar. Ya deja de hacerte chaquetas mentales. Mira, esta es tu realidad. Mírame a mí. 6 pinches años aquí. Y como tú dices, aún esperando al bueno. Más le vale que no. No sabe de lo que soy capaz. José Luis no sabía por qué no le dejaban entrar a ver al Jorge. Doña Jovita siempre se quedaba con la comida que le llevaba a su hijo. Un licenciado ojete decía que Jorge estaba castigado y que tenía prohibidas las visitas. Ah, voy a creer. El Jorge desde chavit sabe lo que quiere, lo que cualquier morrito de barrio quiere llegar a ser. Narco, padrote, déjalo cabrón. Feria es feria. El José Luis no sabía lo que quería, pero su destino en el barrio estaba marcado. No hay vuelta de hoja. Anoche vinieron a buscarte. ¿Quién? Don Pepe. Era gente de Reyes. ¿Qué querían? Ángela, ven. Prometí que no iba a regresar a los malos pasos y lo estoy cumpliendo. ¿Saben por qué? Porque los quiero mucho. Ya te había dado mi palabra, Chapiz. ¿A poco cree que le voy a fallar, viejo? Es más, si regresan, les dicen que no quiero saber nada de ellos. Que ya se los había dicho. Bueno, ya me voy. Si no, ¿con qué comemos? Cuídate mucho, Chepo. ¿Ya te pareces a mi papá? Nos vemos. Está bueno. Ve a la marca. No,
¿No? A ver, enséñalo, ¿no? A ver cómo lo ven. ¿Entonces qué? ¿Se lo van a llevar? En ningún lugar los van a encontrar ese precio. Es una ganga que el patrón ordena. ¿Verdad, patrón? Así es, mi sota. No sé cómo le vamos a hacer, pero hoy vamos a vender toda la mercancía. No va a quedar nada en la bodega. ¿Qué onda, mi señorito? ¿Qué dice? Sí, lléveselo. Bueno, bonito y barato, yo sé lo que le digo. Órale, mi sota, apúrense. Órale, el cambio. Rápido, que se tiene que ir la señorito. Ahí nos recomienda, señorito, ya sabe, ¿eh? Aquí lo que se le ofrezca. Es más, luego le damos hasta precio. Gracias, gallo. ¿Entonces qué? Se le pegan las cosas a vender el mañanero. ¿Qué te importa, güey? Ten. Vas y te compras dos tortas de milanesa y las llevas a la reclusa, las das al Jorge. Le dices que no me han dejado entrar, a ver si él sabe por qué. ¿Qué? Y esta lana se la das a él. Ajá. ¿Pero se la das, güey? Bueno, la lana se la doy, pero las tortas se las das tú. Ay, ya llégale, güey. La que me va a traer las tortas es tu hermana. Las trae de campana. ¡Órale, agárrelo, qué ratero! ¿Y qué? ¿Las tortas no eran para mí? Asco, güey. Los dos, ¿no? Ah, bro. ¿Dónde ves, cabrón? ¿Qué te pasa? Es que te mandaron un recado y no me acuerdo. ¿Ves? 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 ¿Cómo eres, pendejo? ¿Ah? ¿Por qué no viene Chepo? No sé, él está en su negocio. Así no se mete en pedos. Dice que sí está bien. Hijo de su puta madre. Él allá afuera, toda madre, y uno aquí partiéndose el alma, carajo. ¿Qué? ¿Por qué no me sacas Reyes? No mames, pinche Reyes, hijo. Ese güey podría pagar la deuda externa. Toda la lana que gana en su pinche negocio. Creo que ni se acuerda de ti. Ha llegado gente de todos lados. Les ha dado jale. Vienen camiones de Guadalajara, Hermosillo, de San Luis. Ya, párale, cabrón, ya párale. ¿Qué me estás haciendo, cabrón? Vale, sáquese. Sáquese a la chingada, ya sáquese. Hijo de su puta madre. Pero nada más deja que salga y no te la vas a acabar, cabrón. ¿Qué hago? Ese es novato, cabrón. Vale. ¿Cómo quedamos? La semana que entra me traes otro igualito. Pero bien, cabrón. ¿Eh? Ándale, cabrón. Ese, mi Chepo. Chivo, Gato, aguántenme allá afuera. ¿Qué pasó, mi Chepo? ¿Las vacaciones ya te aclararon la cabeza? ¿Vienes a buscar chamba? Solo vengo a decirte que dejes de estarme chingando. Que no me busques más y menos en mi casa. Ya te lo dije, no voy a regresar a trabajar contigo. Para ser un cabrón al que le hice ganar un chingo de lana, estás muy subidito, ¿no, cabrón? La pasé una vez, pero dos veces no. Hazle como quieras, cabrón. Como ves. No te va, Chepo. Eso de querer vivir como gente decente. Muy mi pedo, no. Nosotros ya no podemos vivir como gente decente. Así vamos a vivir. Y así nos vamos a morir. Pírate. Te lo advierto, cabrón. Con mi familia no. No me jodas, puto. Jorge Ortiz es tu nombre, ¿verdad? Sí, así me llamo. Lo sé. Conozco tu expediente delictivo. Sé dónde vives. Conozco a tu familia, amigos, para quien trabajas en el barrio. También sé cómo operan, quiénes más trabajan, dónde roban, dónde venden. ¿Quién les pone las armas en México? ¿Y a qué porcentajes trabajan?
Y si ya lo sabe todo, ¿qué es lo que quiere de mí? Soy el presidente de un partido político. Trabajé en el gobierno y tengo muchas influencias. Conozco cómo opera tu barrio y quiero ser dueño del territorio. Solo quiero saber de qué lado estás. ¿Usted es del partido de...? Sí. Y tienes que contestar a lo que yo te pregunte, ¿entendido? Sí, señor. Yo estoy de su lado. Yo sé que a ti te gusta ser el que manda, y así será. Tú conoces el barrio mejor que nadie. Sabes quién está de tu lado, con quién cuentas y con quién no. Y sabes a quién hay que chingarse para tener el dominio total. ¿Y todo eso a cambio de qué? Tú obtienes tu libertad. Le tumbas a Reyes el territorio. Yo me encargo de los contactos. Y tú consigues a la gente para robar el autotransporte, distribuir la droga y asaltar a los transeúntes. Bajarán de todas las colonias para comprar la droga. Serás el más popular de la ciudad. Cuentas con mi respaldo. Te voy a mandar gente de mi confianza por mis jugosas ganancias, ya que la ciudad entera es un gran consumidor de droga. Y tú serás el jefe del barrio. Eso es lo que querías, ¿no? A huevo. Sánchez, encárgate que Jorge sea liberado mañana a primera hora y llévalo a su casa. Y tú, Martínez, encárgate que tenga todo lo necesario. Cúbrelo con un poco de gente. Te veo después. Gente de arriba te detesta. Hay más gente que quiere que caigan sus cabezas si le das más poder al poder. Más duro te van a venir a coger. Porque fuimos potencia. Lléguenle al fondo. Puta, carnal. ¿Te imaginas cuánta lana hay en esta bodega? No manches, pues un chingo, ¿no? Nada más échele cuentas, mi cabrón. ¿Cuántos no somos los de la colonia Candelaria los que nos chingamos los trailers de carga, eh? Son madre. Cervezas, vinos, abarrotes, muebles, aparatos eléctricos. ¿Cuánta lana no cuesta todo eso, cabrón? Ah, pues un madral. ¿Cuánto nos dan a nosotros por chingárnoslos? Ah, no mames, si nosotros somos los que nos jugamos el pellejo. Ahora sí que, como dijo el dicho, nadie sabe para quién trabaja. Simón, güey, pero cállate, ya llegamos. A ver, pendejos. ¿Quién hace chaquetas? Él. Bien, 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 tranquilo, tranquilo. Ábranse, chicas, ábranse. Bien. Bien, vamos, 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 vamos. Tranquilo, tranquilo. Tres ahí. Buenos días, señor. Nos dijo don Roque que viniéramos con usted para cobrar lo del tráiler que trajimos de San Luis, el que llevamos a la bodega La San Felipe. ¿De dónde vienen? De la Candelaria, señor. ¿Cuánto les dijeron que les iba a pagar? No nos dijeron cuánto, pero dijeron que iba a ser buena lana. Les voy a dar 30 mil por el que viene de San Luis. Y 15 por cada uno que me traigan de aquí del DF. Sí. ¿Lo vas a contar, cabrón? No, señor. No está bien. Chido, don. Con su permi. De rato. ¡Ea! Ármense a la banda. Entre más camiones me traigan, a ustedes les doy aumento. Simón, señor. Chido. Cuente con eso. Las ganancias de la mafia
fructifican rápidamente. Asalto a transportes de carga, comercialización de productos robados, contratación de sicarios, reclutamiento de delincuentes para todo tipo de giros comerciales. Un espacio donde el Estado de Derecho es una ficción. ¿O un mal chiste? Ay, a ti no se te quita lo pendejo, ¿verdad? No, digo sí. Digo, no. ¿Tú? ¿Qué haces aquí? ¿Cómo que qué hago aquí, pendejo? ¿Cómo que qué hago aquí? Estoy libre. Y qué bueno que te veo porque quiero que lleves un recado. ¿No? Dos, hazme caso, cabrón. El primero es que quiero que le digas a Chepo que lo espera en la covacha. Que me hagas caso, cabrón. Y el segundo es que quiero que le digas a Reyes que estoy libre y que vengo por lo mío. Tepito es para los tepiteños, cabrón. Y ya regresé por mi barrio. ¿Entendiste, pendejo? ¿Y yo por qué? Si yo no tengo vela en este entierro, a mí no me metas. ¿Sabes por qué, cabrón? Porque se me hinchan los huevos. Por eso. Está bien, ya. ¿Eh? Ya. ¿Sabes que sí entendiste? Sí, está bien, ya. ¿Ah? ¿Verdad? Sí. ¿Pendejo? Ya. Oye, ¿sabes? Rico estuvo eso, a ver si se repite más seguido. Cuando quieras, diario lo puedo hacer. Bueno, no tan seguido, pero sí de vez en cuando. Bueno, ya me voy. El sotaco me está esperando. Chepo, voy a trabajar contigo. No, papá. No me gusta que vaya a trabajar conmigo. Ya sabe que no puede estar más de 30 minutos parado ahí. Aquí está bien. Además, con el sotaco tengo. Pa, su bendición. Me la cuida. Nos vemos, mi chapis. Adiós. Pinche sotaco. No has abierto el puesto, para eso te pago, cabrón. Uy, uy, uy. ¿Y esa cara? Parece que viste al diablo. Sí. Digo, no. Digo, sí, chinga. Sí, acabo de ver al diablo. Aquí, por el eje, casi me atropella. Y acaba de salir del tambo. ¿Cómo ves? ¿Qué dices, güey? ¿Quién viste, cabrón? Tranquilo, mi Chepo. Ya todos me hacen como quieren, a la hora que se les da la gana. ¿A quién viste, cabrón? Ve al Jorge, al pinche Jorge. Viene en una camioneta, con chofer y todo. Ese güey le dieron 25 años. Y se me hace que lo estás confundiendo, cabrón. Solo que mi comisión me trata igualito que tú. ¿Cómo ves? ¿Qué te dijo? Que quiere verte, para hablar de negocios. Y que el pinche Reyes no se la va a acabar. Ahorita mismo vas y le dices que me vale madres lo que tenga que ver con el Reyes. Que no quiero saber nada de él ni nada que tenga que ver con la mafia, ¿entendiste? ¿Yo por qué? Para que se te quite lo güey y no me andes trayendo esos recados. Cuidadito. Me entero que andes metido en pendejadas. Y te apuras, cabrón. Chale. Puta madre. ¿Quién me manda a cruzar por ahí? Ah, y dile al chino, ya Guyán, que quiero que vigilen bien la calle de Ojalateros y de Matamoros. ¿Qué pasó, sotaco? ¿Cuándo viene Chepo? No, pues creo que no va a venir. A ver, a ver, a ver, a ver.
¿Qué estás diciendo, pendejo? ¿Cómo que no va a venir? No, no, lo que digo es que yo no quiero saber más de negocios sucios, ni contigo ni con nadie de la mafia. ¡Lárgate! Levantes, cabrón. Dile a José Luis que está conmigo o en mi contra. ¿Oíste, pendejo? Órale, a la chingada, órale. Madre, güey, si está loco. Luego que el pinche Chepo no es nada dejado. No puedo creer que ese puto se esté rajando. Pero se tiene que enterar que esto es serio. Pelos. Hoy en la noche, antes de que entre Don Huicho a la vecindad, te lo chingas. Móchate, ¿no? Mañana vengo por el resto, ¿no? Jorge, va tu salud, ¿eh? Te lo brindo. No te chicopales, Otaco. Jorge no me va a hacer nada. No se atrevería. Eso espero, mi Chepo. Que parecía que tenía el diablo adentro. Ese pinche güey nunca se le va a quitar lo culero. A ver, si eres una de las veras. Ya ponte a trabajar. Y tú también, cabrón. Bájale, vara, vara. Que el Jorge está muy molesto porque no lo sacaste del reclusorio. El puto llegó a su covacha. Ya tenía su tiendita a tus espaldas. ¿Dónde están, perros? Quiero verlos saltando. Dame más, perros. Quiero verlos gritando. Quiero más. Pendejo. Mañana le vamos a echar una visitadita para que se le bajen los humos al güey. Van con cuidado. Sí, le dices a tu mamá que mañana le pago, ¿no? Claro. Pero le dices. Ok. Luego se enoja. Bueno, con cuidado. Adiós, adiós. ¿Y cómo nos dan la noticia? ¡Ay, mañana! ¿Cómo te sientes? Bien. Nerviosa, ¿no sabes? ¿Por qué? Ya de noche se me hace el arquís. No sabes qué contento estoy. ¿Cuántos hijos quieres tener? No lo he pensado. ¡Ocho! ¡No! ¿Por qué no? ¡Son muchos! Chepo, ¿qué onda, güey? ¿Qué haces aquí? Mataron a Don Huicho, el líder de los comerciantes. ¿Y quién fue? Fue el Pelos. Él estaba con Jorge cuando le llevé el mensaje. Vete a tu casa, güey. No digas lo que viste, cabrón. ¿Y tú qué la mandaste a decir a Jorge? La violencia en la zona aumentó luego de la liberación de Jorge del reclusorio sur. La ola de ejecuciones inició por el control del territorio en los primeros días de su preliberación. ¿Dónde están, perros? Quiero verlos saltando. Dame más, perros. Quiero verlos gritando. ¿Qué pasó, mi George? Pensé que ya no quería saber nada de los cuates. Qué milagro. Con eso de que ahora duermes en habitaciones de lujo allá en Chirona. Ay, George. ¿Sabes qué? No me gusta lo que andas diciendo.
¿Lo andas diciendo? No creo. Pero vamos a decir que te puedo dar otra oportunidad. Por los viejos tiempos. ¿Qué te parece si volvemos a trabajar otra vez tú y yo? Además que tienes que empezar de abajo, robando carteras. Yo no trabajo con culeras. Y con quien abandona a su gente en la cárcel, cabrón. Y te lo advierto de una vez, pendejo. Tepito es de los tepiteños. Y quiero mi territorio. Mi territorio. Pendejo. Águila que devoró la serpiente, poderoso como una carta reciente. Piénsenlo dos veces antes de intentar tocar a mi gente. De donde vengo las cosas son muy diferentes. Como el jefe de jefes, tengo a mis perros en la línea. ¿Cómo la ves, puta? No sientan mis mordidas. Aún no han hecho la tumba para el real Mesías. ¿Oíste? El maestro, el quinto elemento. Chao, culero. Dijo el jefe que quiere más gente para operar. En especial al Chepo. Acomodir el lugar. Bueno, pues entonces tráete tres gentes más y lo alcanzamos en su casa. Ramiro. Lánzate por las tortas. Pasas por la casa a ver si ya llegó mi chapis. A ver si el doctor ya le trajo los resultados del examen médico. ¡Ya rugiste! ¡Órale, cabrón! ¡Agárrenlo, que es ratero! Don Pepe, don Pepe, salieron positivos. Mi Chepo va a ser papá, se va a poner como loco. Felicidades, mija. Hasta que me hicieron abuelo. Ya era hora. Creí que me iba sin ver más descendencia. Nada más voy al baño y se los llevo. Especial dedicación a mi santa muerte, por protegerme y proteger a toda mi gente, por ser justa entre las justas, por dejarme seguir vivo, por darme la fuerza para castigar al enemigo, por la bendición a mi fierro pulso certero y por poner a mi lado una jauría de fieles perros. Guste y mande, santa madre, no quiero molestar. Cuando usted me invite, nos vamos por ahí. ¿Dónde está Chepo? ¿Qué haces aquí, cabrón? ¿Dónde está Chepo? ¡No está! ¡Y no quiere saber nada de ustedes! ¡Lárgate! ¡Lárgate, cabrón! ¡Todo lo que tocas lo haces mierda! ¡Lárgate! ¡Ah, pinche viejo cabrón! ¿Qué hace? ¿Qué haces, pendejo? ¿Qué haces? ¡Maldito puto! ¡Perro! El jefe dio indicaciones claras de que no te expusiéramos. Vámonos, cabrón, vámonos.
nadie. Párale, pinche sotaco. ¿Y ahora qué te pasó? No sé, güey. Algo que me pasó en tu casa, güey. ¿Qué? No sé, güey. ¿Qué pasó, cabrón? No sé, güey. Tu vieja, güey. ¿Qué le hicieron a mi vieja, güey? No sé, ve a tu casa, cabrón. ¿Quién chingados dio la orden de disparar? Fue el jefe, señor. Dijo que si las cosas no salían bien, pues ya sabíamos lo que teníamos que hacer. ¿Sí? Y tú muy obediente, ¿verdad, pendejo? Dile al jefe que chingue a su madre. Aquí las órdenes las doy yo, pendejos. El que decide cómo se hacen las cosas soy yo, pendejo. Que no se preocupe. Que va a tener las ganancias de su negocio. Pero que mi negocio, pendejos, las cosas se hacen como a mí se me hinchan los huevos. Y que a él importa un carajo lo que hago con él. ¿Qué me ves, pendejo? ¡Que me ven, pendejos! ¡Órale, a trabajar! ¡A la chingada, cabrones! ¡Órale! ¡A la chingada! ¡Puta madre! Voy por el chat. No creo que sea conveniente que vayas a verlo ahora. Si vas ahorita puede que hasta te linchen, cabrón. El pedo está muy caliente, güey. Piénsalo. Ay, Dios. Dicen que el sotaco fue a avisarle que iba corriendo y llorando.
pobre chavo. Acecha la muerte, la ley del asfalto en tierra de nadie. ¡Con una chingada! ¿Quién fue? Jorge salió de la casa acompañado de gentes que no son del barrio. ¿Y qué hicieron ustedes para defender a la gente de su barrio? Yo que me quito la camisa por ustedes y dejaron que esos cabrones mataran a mi familia. Yo, Jorge, voy a matar a Jorge, puta madre. ¡No me toquen, no me toquen, no me toquen! ¡Apagaron de todos de mi casa, hijos de su pinche madre! ¡Vamos, fuera! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Rápido, rápido! ¿Por qué, Jorge, cabrón? Por favor, Jorge. No. No. Aquí en el barrio, todos saben a qué se dedican. Al narco callejero. Los vecinos recuerdan el olor a muerte que se dejó sentir. Una peste inundaba el ambiente y se hacía presente con crueldad. El mensaje que implica toda ejecución. El clásico ajuste de cuentas. Me revisan toda la mercancía y cuando lleguen los chavos se las dan para que la reparto. Órale. ¿Qué hubo, mi Chepo? No te digo que tengo boca de profeta. Sabía que ibas a regresar. Como te digo, tú y yo ya no podemos ser gente decente. Yo no estoy aquí por ti. Sé que Jorge te anda buscando y ese güey le va a reventar su madre. Bueno, pero igual aquí estás. Y vamos a trabajar juntos como en los viejos tiempos. Tú vas a tener tu venganza y yo voy a recuperar mi territorio. No te preocupes, mi Chepo. Le vamos a dar en la madre al Jorge. Socio. Ya tú la sabes.
pasó, gallo? ¿Cómo está todo por acá? Peter, ¿todo en orden? Todo en orden. ¿Qué onda con esos putos? ¿Que no están en nuestro terreno? Ya se chingaron esos putos. Deja que acaben su business y le caemos a los pendejos. Va, ya nos vemos, gallo. Nadie puede tapar el sol con un solo dedo. Chancy López Obrador jala para el mero mero, junto con los de la chota, contadores y banqueros. Calmado, pendejo, calmado, cabrón. Aguántala, cabrón. ¿De qué, cabrón? ¿De qué, pendejo? ¿Eh? Esto es por Don Chuy, hijo de tu puta madre. ¡Puto! Conocen, saben que desde los 12 he sido un guardio. A mí nadie me cuenta lo que es la vida en el barrio. Yo sé que sabe tu madre, qué cabrón. Dice tu madre, qué cabrón. Venga, se ve que eres un canal. Esta rima es dedicada para los compas de verdad. Si me fuiste a visitar, tú sabes que... ¿Quién está detrás de Jorge? No sé, cabrón. ¿Quién está detrás de Jorge, carajo? No sé, cabrón. No sé. Me cae que no sé, cabrón. No sé. ¿Prefiere morirse el pendejo por solapar a un ojete? No sé. No. Me cae que yo no sé nada. Yo solo acompañé a este cabrón, me cae. Yo no sé nada. ¿Tú nada más te vas a acompañar, no? Sí, neta, yo no sé nada. Ah, chingados. Pues. Dame chance, ya estuvo, ¿no? Ya estuvo. Ya, dame chance. ¿Sabes qué va a pasar? Ya subo. Vas a chingar por pendejo, fíjate. Ya subo, ya. A andar acompañado, puto. Ya subo. Mátenos. Max. Y ahí se lo siembran al Jorge en su covacha. A ver qué dice. No, güey. No, cabrón. No mames, cabrón. No, dame chance. ¡No, cabrón! ¡Cabrón! ¡Ya estuvo! ¿Cómo vas, Chepo? Son tiempos de venganza, cabrón. ¡No, cabrón, no! ¡No mames, cabrón! Pagar la vida de mi chapis y de mi padre. ¡Ya estuvo, mi Chepo! ¡Jálale! Luego sigues tú, cabrón. ¡Ya estuvo! ¡Vamos! Te voy a matar, hijo de tu puta madre. Ay, pues ya ves. ¿Qué pasó, Selene? Buenos días. No, y la pobre de Polita, qué pendeja. Ahora sí vas a ver lo que es amar a Dios en tierra de indios. ¡Ay, barbaridad! Y el dineral que le van a sacar los mendigos licenciados. Mira, quién sabe a quién se echaron ahora. Vámonos. No, hombre, ven, vamos a ver. ¡Ay, cabrona, no seas chismosa! ¡Ay, ven! Pues, ¿qué? Juan Carlos.
Juan Carlos. ¡Juan Carlos! ¡Juan Carlos! ¡Tú no, Juan Carlos! ¡Tú no, Juan Carlos! ¡Juan Carlos! ¡Levántate! ¡Mi vida, levántate! Carlos, por favor, despierta. Juan Carlos. Dios, ¿por qué yo? Por favor, que alguien ayude a Rebequita. ¡Levántate! ¡Auxilio! Jorge. ¡Despierta, Jorge! Mataron al Chato y al Pelos, hijo. ¡Juan Carlos! ¡Despierta, Juan Carlos! ¿Qué pinches son estas horas de joder, carajo? Bueno, perdón, señor, pero... Perdón, mis huevos. Espero que lo que tengas que decir sea importante, güey. Sí, señor. Bueno, habla, ¿qué quieres, cabrón? Reyes se chingó a dos de mis gentes. ¿Y qué quieres? Que lo vaya a regañar y que le diga por qué hiciste esto, mijito. Señor, necesito su apoyo. Quiero pedirle que me refuerce. Está bien. Hoy mismo te mando más gente. Ojo por ojo, cabrones. Y que se vayan cuidando, porque Tepito es para mí. Pendejo, ¿me vas a lastimar? Puta, creo que se descalabró, güey. Carajo, tanto trabajo que me costó maquillarlos. Órale, chingado, órale, órale. Con cuidado, cabrón. No traes animales. No te digo, pendejo. Bueno, ¿qué quieres? Bueno, pues a ver si les gusta el regalito. A ver. ¡Vámonos! ¡Vámonos! Bacterias se dispersan por todo el aire, por todas partes, está que arde. Si no lo sabes, llegaste tarde, Ari con el cártel rompiéndote la madre. Esto se extiende, esto se esparce, puro... Las disputas por la distribución de drogas. Está que arde, está que arde. Y todo tipo de mercancía robada. Como la peste, creando estilo, creando ambiente. Para entretenerte, traigo tu suerte, traigo la muerte, pegando fuerte, abriendo tu mente, cómete esta mierda que está caliente. Que se vaya todo el mundo a la verga, güey, no podéis evitarlo. A ver quién se cansa primero. Oye, Jorge, ¿por qué mejor no le tiramos directo a Rey? No, no es tan fácil. El gato no se le despega ni un milímetro. Sí, pero no se te olvide para quién trabaja. Entiende, no hay vacuna para esta enfermedad. Como una bomba biológica te contagié de rap. Al lado de la...
más de 10.000 personas, toreo de cuatro caminos, a los hombres testigo, de mis coronavirus y empezaron a brincar. Dime cuál, dejo las manos abajo, si mi ritmo fuera el Anthrax, yo sería un sobre en blanco. Esto se extiende, esto se esparce, puro rap latino, por todas partes, está que arde, está que arde. ¡Órale, pendejo, ven acá! ¡Ven acá, baboso! ¡Órale! ¡Ya, ya, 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 carajo, ya! En este negocio, si no pagas tú, paga tu sangre. Mi hijo no. Pero la traición. La traición, pendejo. Es un acto imperdonable. Y al que lo comete, se muere como un perro. Así es que empieza a ladrar, pues. ¡Empieza a ladrar, cabrón! ¡Ladra! ¡No! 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 No, pues el carro ya tenía 2 días aquí. Al principio no le hicimos caso, pues a veces los dejan hasta una semana en lo que se hacen de otro. Usted me entiende, ¿no? ¿Y no sabe quién dejó el coche aquí? No, pues... No, pues aquí amaneció nada más. Pues lo que sí le puedo decir y aquí a todos nos consta es... el olorcito que empezó a salir de la cajuela. Pues usted mismo se da cuenta, es una peste horrible. ¿Pero conoce al joven que está en la cajuela? Llegué a verlo, pero... pues así conocerlo, pues no. ¿Usted sabe si se debe a una rencilla entre bandas o la disputa por el territorio del crimen organizado? Yo no entiendo tu pregunta. Es el santuario de la impunidad, donde las raíces de los intereses se sabe y se percibe, se entretejen. Las autoridades lo saben, lo han sabido siempre, conocen los puntos rojos, han diseñado cartografías del crimen. Es el barrio donde todo se consigue. Están los sectores, pedazos de asfalto bien delimitados, son el tradicional barrio. Arrabal de batallas, disimulos y mitos. 50 pesos ya. Aguanta, cabrón. ¿Esta es la cochinada que vendes? Pues es lo que me dan, güey. Me dijiste que era de la buena y esto es una porquería, cabrón. Bueno, si la quieres, si no, llégale, puto. Ya te cargó la ñonga, cabrón, policía judicial. ¿Y a mí por qué? Necesito echar bola, cabrón. Oye, Che. Adelante. Ponte listo, ¿eh? Me vale madre quien se cruce. No me voy a ir con las manos vacías, ¿me entiendes? ¿Ya escucharon? Caiga quien caiga. No se preocupe, Chief. Sabe que somos profesionales. Hola, preciosa. ¿Por qué andas tan sola? ¿Y ahora qué? Ya le dije que mi hermano no vive aquí. ¿Qué más quiere?
No, si no vengo a buscarlo a él. Vengo a buscarte a ti. ¿Y solo así puede? Qué poco hombre. Me queda grande mi hermano, ¿verdad? Vivo con tu hermano, pendeja. ¿Pero qué? ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Órale! ¡Vámonos! ¡Rápido! ¡Raquel! ¡Raquelita! ¡Suéltenla! ¡Cállate! ¡Raquel! ¡Raquel! ¡Hijos de la chingada! Lo que quieren es que me rinda, pero se la van a pegar. ¡Hijo! ¡Por lo que más quieras, ya deja eso! ¡Hazlo por tu hermana! Mamá, ¿qué chingados quieres? No te voy a hacer caso. Órale, vete para la casa porque no te quiero ver. ¿Qué va a pasar con Raquel? ¿Qué va a pasar con mi hija? ¡Raquel, qué chingados! ¿Para qué sale así si sabe cómo están las cosas en el barrio? Las cosas están así por ti, por tu maldita ambición. Si no hubiera salido de la cárcel, las cosas en el barrio estarían normal. ¿Normal qué? ¡Normal qué, chingado! ¡Órale, llévese esta pinche vieja antes de que le ponga unos cabronazos! ¡A la chingada! ¡Órale, a la chingada! ¡Marijo! ¡Ojalá te hubieras muerto! Ya pasó una semana y de ese pendejo ni sus luces. ¿Y si la matamos y se la sembramos, jefe? En ese caso mejor se la mandamos por inventario. Primero una oreja, después un dedo, etc. No, espérate. Ese cabrón es un hueso muy duro de roer. Si no le importa a la hermana, no le importa nada, cabrón. Y no creo que vaya a dar la cara a ese puto. Bueno, entonces mejor vamos a dejarnos de pendejadas. La matamos y se la llevamos a su casa a ver si sí reacciona el pendejo. ¿Cómo ven? Hay que darle una semana. Ese güey está planeando algo. ¿Tú crees? No sé. Tú lo conoces más. ¿Qué opinas? No sé. Hay que llevarnos a Raquel a un lugar más seguro. ¿Qué te parece mi casa? Está bien. Thank you.
¿Cuándo terminas con todo esto? Tú no eres mala persona. Siempre has soñado con tener una familia. No sé qué hacer. No entiendo nada en mi cabeza. Tengo miedo. Desde que me secuestraron tengo mucho miedo. Tengo muchas ganas de ver a mi mamá. Siento que se muere de tristeza. Tienes por qué dármelas. Tu hermano. Jorge. Mi familia. Y eso no se lo voy a perdonar. Tu mamá y tú son las que me tienen que perdonar por... No digan nada. Deja que sea Dios el que decida. ¿Cuál Dios? ¿Tu Dios o mi Dios? Porque mi Dios no me escucha. Para ti es... ¿Dónde Dios? Para mí... ¿Dónde está Dios? ¿O no, cabrón? ¿Ves? Mira, sí. Espero que no estés tratando de verme en la jeta, Chepo. O sea, ¿a qué te refieres? ¿No sabes a qué me refiero? Te hagas pendejo, ¿eh? No sé de qué me estás hablando, cabrón. Sabes perfectamente que no podemos involucrar los sentimientos en este negocio. Al grano. ¿Al grano? Que hace un mes que Jorge no se aparece. Y ese mes lo has estado aprovechando tú para estar romanceando a la niñita. ¿Crees que no me he dado cuenta? ¡No me jodas! Mames, cabrón. Raquel y yo anduvimos hace un chingo de tiempo. Precisamente. Eso es lo que le da en la madre a los negocios. Me fallaste, Chepo. Yo confié en ti y me fallaste. Y ya perdí la paciencia. Es tiempo de tomar venganza con la niña, ¿no crees? Dame esta mañana, cabrón. Tú sabes que el pinche Jorge no se ha aparecido, pero lo voy a encontrar. Respeta la vida de Raquel, ella no tiene nada que ver en este pedo. Está bueno.
La vida de Raquel está en tus manos. ¡Chepo! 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 Cabrón. ¿Qué onda, mi buen? ¿No has visto un cabrón que me debe algo? Yo no te debo nada, pendejo. ¿Cómo no? ¿Me debes un pacto que rompiste, cabrón? Yo no rompí nada, pendejo. Y si no lo crees, cálale. ¡Chepo! ¡Chepo! ¡No te ensucias las manos! ¿Qué estabas haciendo aquí, cabrón? ¿Eh? No me tocaba, ¿viste? No. No, cabrón. No, cabrón. Estar bien, cabrón. Estar bien. No me vas a dejar solo, cabrón. ¿Eh? Hay muchas cosas que tenemos que hacer juntos, ¿eh? No. Digo sí. Digo no. Sigue mal. Tranquilo. Cabrón. ¿Eh? Vete, güey. No, cabrón, no te voy a dejar solo. Tú también disparaste. Vete, cabrón, no va a pasar nada. No, no va a pasar nada. ¿Mm? Si estemos juntos, no va a pasar nada, güey. Vete. No me pidas eso, por favor. No, por mí. No, Sota. ¿Me escuchas? Te quiero mucho. Yo también te quiero mucho, cabrón. Gracias, güey. No. Gracias. Sota. Es un pendejo. Thank you.
¿Qué tal estuvo la cena? ¿Fue de tu agrado? Sí, gracias, señor. Pero no te vayas. ¿Dónde está el Chepo? Aquí está, señor. Quiero que le platiques a Raquel. ¿Qué fue lo que pasó ayer? ¿De qué? ¿De por qué no trajiste a Jorge? Se me escapó. ¿Se te escapó o lo dejaste ir? ¿Sabes qué pasa contigo, Chepo? Que no sabes cumplir tus promesas. Pero yo sí. La petulancia se mide con la pedorrez de las motos o por la suma de muertes acumuladas en la conciencia o por la cantidad de perforaciones y tatuajes de quienes se dedican a engrandecer cabrones o solapar pendejos. La bala era para el gato. Por nuestra culpa se murió rápido.
Reyes quería que me entregara. ¿Mi familia? ¿Qué justificación tiene? ¿Tu familia? ¡Tu familia también era mi familia, cabrón! A quien yo maté fue a quien les disparó. Pero ahí estuviste, cabrón, y no hiciste nada. Por mi culpa ha muerto mucha gente. Y por mi culpa. Por mi culpa también te vas a morir tú, cabrón. ¿Quién está detrás de todo esto, Jorge? Eres un pendejo. Gente que pesa en la política. Por eso no me dejaban entrar a verte, ¿verdad, cabrón? No te justifiques. No me estoy justificando. Los dos hemos sido títeres de la ambición de una bola de cabrones que se vienen a refugiar a la hermandad del barrio. ¿Y sabes por qué? Porque no tienen huevos. ¿Sí? Pues a ver si es cierto que tenemos muchos huevos. ¡Jálale, cabrón! ¡Jálale, puto! Nada es ciencia ficción, simplemente todo es un don de Dios. Te pito, barrio de barrios, cuidado, hay los errores, te salen muy caros. El que la hace la tiene que pagar, apenas cuentas claras pa' que dure la amistad. El respeto se gana, pero no te garantiza que vivas el día de mañana. Y no crean que esto es un mito, todo es real, todo es hecho en Tepito. El bar los va a extrañar, cabrones. En Tepito se vende todo, señores. Menos la dignidad. Estoy orgulloso de ser mexicano. Pero es un don de Dios ser de Tepito. Sale de mi voz atacando el micrófono. Mis ojos nunca lo han visto, pero sí corre el rumor de un lugar dentro de la capital, en México, Distrito Federal, donde la impunidad si no se compra se arrebata, donde el que mata canta, pero sigo siendo el rey, y el que se peina marcha como en toda calle es ley. Checa, güey, allí los empresarios no traen saco ni corbata. Piratas se venden por millones y mis malandros rifan en oscuros callejones. Ellos oyen mis canciones antes de que salga el disco, como ven, en exclusiva para el barrio de Tepito. Al chile ni me agüito, yo sé cómo está el pedo. Nadie puede tapar el sol con un solo dedo. Chancy López Obrador jala para el mero mero, junto con los de la chota, contadores y banqueros. Saben que desde los 12
he sido un guardio. A mí nadie me cuenta lo que es la vida en el barrio. Yo sé a qué sabe el penal y la traición de un hermano. Ya estando encerrado se ve quién es tu carnal. Esta rima es dedicada pa' los compas de verdad. Si me fuiste a visitar, sabes que estás incluido. Y el güey que me dio volteón, este chaque no lo olvido. Parecido a Jorge Chepo, al chile que lo he vivido. Con respeto pa' Tepito, como lo vivo lo tiro. Decidido a superarse, llega al tomel con el cártel. Preferible que les cante, que la calle los asalte. Que no guachas en el verso mi lenguaje de maleante. Calles de honores, en este lugar nada es ciencia ficción, simplemente todo es un don de Dios. Tepito, barrio de barrios, cuidado, hay los errores, te salen muy caros. El que la hace la tiene que pagar, apenas cuentas claras pa' que dure la amistad. El respeto se gana, pero no te garantiza que despiertes el día de mañana. Y no crean que esto es un mito, todo es real, todo es hecho en Tepito.